DJ Mirmad et Mirdi Breiz, amant et barzeur savadur en ved armésiu franc et roison. Mais Pascal, en terrour sévénadurel, a geblich fedinieri ou combs un tamik de un tinzor. Sais-tu, amama, un delouenik en arem, un delouenik a gazobe goeit, dauvil blasso pe kossorroaz gant ar galionet, pe kentor en arvoricanet. En delouenik se, a zo keltiek istum, gant ur c'horf bionawar hag ur pen brassor. Petra piwe an denze marteze ur brezelour, peguer eni zorn klei e welon ur skouet, pe modal un doué ar brezel, piwar. Evit an historik, an delouense zo be diskwachet e 1940 a tregont e reter raon ke stil liveriek gant ur paysan yaouank hag a oa be kaset gant izad da netad da gampen ur c'hleuz ma fotador. Hag o labourat mat hez an deus dibradet ur pezmel mein a dindan ar meinse neus kavet ur guziaden an delouenigman e bars. Peta zo c'harvezet gant an delouenigmze, gwerzet eo bet d'un dastumeur prevez o tremen dreaze, evit un dornad lurioù, hag dek vlavechou war l'er, eo be ad kavet don a ra warwell an delouenigze, war marat an arzou, war dro ar blavechou daouvil, hag benefin e vo prenet gant Mirdi Breiz, a setu ar prezelourze neus kavet iblas amant e barz an entat penan en vet olvet eo Breiz hag a gont istor Breiz deus an eilpen degile. Setu evit irioù ken a vo ar vichal.